Tqeddem-d tnemhalt n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, amyurar-ines Muḥemmed Ɛebdussalam Ṭubal, zdat n tɣamsa i d-yerzan ass n letnayen di tṣebḥit s waṭas akken ad ḥeḍren la cérémonie-akini, u ad steqsin aleɛɛab-akini ɣef umecwar-is, ɣef diɣenni ayen i t-iceɣben. Nesteqsa-t-id nekkni ɣef wamek i yettwali tamdint n Tizi Uzzu, ad s-id-nsel. Tizi Uzzu, عجبت. مازال ما شفتهاش، لكن شعب طيب والله، يعني من أطيب الناس اللي شفتها في العالم العربي كله، يعني تيزي وزو. كيفاش شفت المدينة؟ كيفاش عجبتك؟ والله قلت لك مدينة حلوة يعني، وخاصة أن شعبها يعني من أطيب الناس وأطيب شعب والناس اللي تعاملت معهم. نشكرهم يعني الناس كلهم على المعاملة هذه. Aṭas deg isteqsiyen nniḍen i ɣef i d-yerra uleɛɛab-akini amaynut i d-yennan ileɛɛeb ailier, ama d azelmaḍ ama d ayeffus, u diɣenni d aleɛɛab i d-yenna belli blisi, meɛna aṭas uya u d uwa tura yeḥla akken ma yella, u yeḍmeɛ ad yerbeḥ des titres d la JSK, u ad d-yefk lmeǧhud-is i la JSK i d-yenna yessen-itt aṭas uqbel ad d-iruḥ ɣer dakini. مازال ما شفتهاش، لكن شعب طيب والله، يعني من أطيب الناس اللي شفتها في العالم العربي كله، يعني.